Сарсын саҥа күҥҥэ биһиги быһа эфиргэ ааҕан тиэрдэбит. Биэрибит түмүгэр бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытары көрсүөххэйиҥ. Ол курдук Куба Республикатыгар 13 төгүлүн ыытыллар аан дойдутааҕы конвенцияҕа Саха сирин делегацията бэрт таһаарыылаахтык сылдьан кэллэ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ делегация кыттыылаахтара кэлэн олороллор. Ол курдук Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Артемьев, үтүө сырдан Дмитрий, уонна норуот маастара Вера Варфоломеева үтүө сырдан. Мераба. Ситиһиилээхтик кыттан кэлбиккитинэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ, сырыгыт туһунан баһаалса көрөөччүлэргэ кэпсээн эрэ. Хаһыа буолан сырыттыгытый, хайдах уопсанан айаҥҥын саҕаланнай? Бастатан туран, Сахам сирин норуотун дьоннорун бука барыларын Өктөөбүрүскэ өрөбүлүүссүйэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Социализм диэн билигин да баар эбит, ону Кубаҕа илэ харахпытынан көрөн кэлбит. Биһиги бу Кубаҕа Москва куоракка олорор Александра Борисова тэрийбит Сибиир уонна Дальний Восток норуоттарын фондата диэн баар Северная Радуга кини ыҥырыытынан Сего Диавила университетка икки сылга буолар аан дойдутааҕы конвенция кытынныбыт. Биһини кытта бу делегация барыста Алексей Николаев диэн Таатта улууһун дьолуо ансамблыттан олоҥхоһут уонна Чурапчы улууһун Чыаппара нэһилиэгиттэн иккис класс үөрэнээччитэ Зоя Дмитриева, кини ийэтэ Акулина Дмитриева уонна бу Саха Республикатын норуотун маастара Вера Варфоломеева буолан бары көхтөөхтүк кырыттыбыт. Сахабыт культуратын тылын-өһүн баайын туолун бартын көрдөрдөххүтчэ алгыстан хагалаан фольклор, тойук, олоҥхо бу барта көрдөрүлүннэ. Оттон мин буоллаҕына бу барарга бу группаҕа музыкальный чааһын эппиэттиибин, опцияны бэйэбит эрэ көппүппүт. Онно буоллаҕына онно олохтоох Россияттан барбыттар эмиэ били землячество курдук баар, онно Виолетта Щербина диэн замдиректора кини биһини көссүбүтэ. Ити барарбытыгар буоллаҕына Москваттан 11 час көппүппүт. Дьокуускайтан Гавана чааһынан арахсыыта 13 час. Онон уустук соҕус. Уонна ити кыра даҕаны кэмҥэ холобура биһиги чабырҕаҕы, олоҥхону, дьэ фольклор бары жанрын саха сирин барытын көрдөрө көрдөрө Кубинецтэр төһө интириэһиргээтилэр Кубинецтэр үрдээх истиҥ үчүгэй дууһалаах дьоннор Фидель Кастро хаҕыттан кэлэр Россияны кытта үчүгүйдүк сибээстэһэллэр. Уонна барбыт биир сыалбыт саамай туга диэн холобура Куба Республикатыгар Россия посольствота баар. Онно саҥа Андрей Анатольевич Гусков диэн посол анаммыта. Кини Перуттан кэлбитэ, онно бу аан дойдутааҕы дьаарбаҥка буолар. Бу аҕай хонуктааҕыта Россияҕа Куба премьер-министра кэлэн Владимир Путины кытта көрсүбүтэ. Ол чэрчитинэн ити улахан посольство прием буолбута. Онно дьэ ынырыкта барты протокол, итиччэ мүнүүтэ, бачча мүнүүтэ диэн ити кини бастакы Россия министрдэрин, деловой официальный дьоннору кытта көрсүү буолбута. Саха сириттэн уонна уопсайынан даҕаны ини посольствоҕа сылдьыбыт диэн суох курдук бака да остуоруйаҕа уонна ханна да сырыттарбыт биһиги химиир олоҥхобутун олоҥхолуу, тойукпутун туойа, оһуохайдаан тэйэ сылдьыбыт, ону олус сөбүлүүллэр. То Вера Семеновна, эн бу собор паннотун оҥорон көрдөрдүн. Дьэ дьон-сэргэ хайда көрдүлэр иһиттилэр, туох санаалаахтарый? Бу соборбун буллаҕынаттан түөрт сылы быһа тикпитим. Бэйэм бу баҕа санаабынан Россияҕа бастаан Москваҕа бара илик буоламмын онно тикпитим. Онтугайым бу үчүгэй үлэттэн сыаналанан аан дойдуга барытыгар да быыстапка турбута. Америкаттан хаҕалаан Япония, Франция турбуттара. Уонна бу Кубаҕа барар онтон туохха тиксэн онно бараммын бу мастер-класс ыыттым. Кинилэргэ эмиэ түмсүүлэр бааллар эбит, иистэнньэҥнэр уонна баайыннан дьарыктаналлар. Бу Виолетта Щербина бэйэтэ дьаһайан, бэйэтэ тэрийэн именно волшебные руки диэн чүөчэлэрэ мунньан иистэнэллэр эбит. Уонна илдьибит тигэн көрдөрөн бартын кэпсээн бараммын кыбытыылаах ииһи олус интириэһиргээтилэр уонна сукунабын илдьибит сукунабын бэлэхтээн кэллим. Хаама үчүгэйдик киистэммит киһиэхэ уонна ити айар биэчэрбэр оҥорбут буклеттарбын барыларыгар бэлэхтэтилээтим. Үөрэ-көтө былдьаһа тараһа ыллылар диэн. Бу баатык өйдөбүнньүк курдук хаартыскаларга түһэртээбиттэр. Көрөрбүнэн мастер-класс эмиэ ыытыллыбыт дии. Мастер-класс ыытыллан, бу ыытыллан да дьон эргэ астынан олох наһаа элбэх киһи кэлбит этэ. Кэлэннэр бу үөрэн-көтөн үчүгэй баатык приемнаатылар, көрүстүлэр. Оҕобут буллаҕына Зоенька наһаа үчүгэйдик бу үҥкүүлээн дьону-сэргэни эҥээртэҕэ. Бу Дмитрий Артемьев биһигини барыбытын дьарыктаан, репетициялаан, мин булла бу коллективы халайааччы быһыытынан илдьэ Барыларын түмэн бу ол эбэтэр гостиницаны, таксины, аһылыкпытын игин дьаһайсан алаадьы астаан сахалыы алгыс бары алгыстаах алаадьыбытын астанаммыт үчүгэй баатык сылдьан бу Москваҕа арый эрдэ барбыппыт эмиэ үчүгэй курдук тоҕо диэтэххэ бу соборбун кытары Кыһыл болуоссакка хаартыскаҕа түстүбүт дьэ бу эмиэ биир баҕа санаам этэ онтугайым туолан эмиэ үөрүү-көтүү бөҕөтө. Собор таһыгар собор собор таһыгар эргийэ сылдьан төгүрүччү хаартыскаҕа түспүппүт. Онон бу соборум именно оригинал соборун кытары хаартыскаҕа түстэ диэн. Ити уонна дьоннор наһаа сэҥээрэллэр, сэҥээрэннэр эккирэтэ сылдьан хаартыскаҕа түһэллэр уонна бары үтүө баҕайы санаалаахтар. Биһигини да кэпсэтэллэр, күн аайы дорооболоһоллор. Хара үчүгэй итии дойдуга сылдьан кэлбиппититтэн астынабыт. Оннуттан интернет ситимигэр биллэр космонавт, кубинскай космонавт Арман Мендеги кытары көрсүүдэн эмиэ баарыта көрүстүлэр. Бу кини кытары хайдах ханна көрүстүгүтүй? Ити посольство приемна Куба биллэр дьонноро бүтүннүү кэлбиттэр этэ. Онно Россияттан эмиэ элбэх министрдар, официальный лицолар барбыттара. Онно биһигини инник билиһиннэрбиттэр. Арман да Мендес диэн кини Куба эрэ буолбатах Латинскай Америкаҕа бастакынан космонавт. Онно кэлэн кэпсэппитэ биһини кытта. Онно буоллаҕына били интервью ылбыппытыгар кини хака иһирин Сибиир дьонноругар бүтүннүү эҕэрдэ тиэппитэ ыраах космостан көстөр иһиргэ диэбитэ. Сөп. Олус диэн умнуллубат үчүгэй табыллыбыт сырыгытынан эҕэрдэлиибин. Махтал. Дмитрий Вера ситиилээх күнү баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр оттон бу манан биһиги бүгүҥҥү сэрэтээҥҥи биэрибит таһаарыта түмүктэнэр чааһа тигинээн тиийэн кэллэ. Баргытыгар ситиһиилээх бүгүҥҥү күн кыайыылаах-хотуулаах эрэ буоларыгар баҕарабын. Эһигини кытары мин Петр Кулаковскай буоллун. Буоллум. Сарсын эмиэ чэппиэр күнүҥэ хайаан даҕаны эһигини кытары бииргэ буолуохпут. Көрсүөххэ диэри.